Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A fesiman fu CARICOM, presidenti Chandrikapersad Santokhi, taki na a bigin fu a Afri-Caribbean Trade and Investment Forum taki ala kondre di de na ini a stinga disi mus meki muiti fu meki a pisi di den kari Caraïbisch kontren nanga a pisi di den kari Afrika a tapu grontapu go wroko moro tranga fu seti ekonomia fersi kon nanga stinga moro bun nanga densrefi. Disi ben de wan pisi fu ala den prenspari boskopu di presidenti Chandrikapersad Santokhi, fesiman fu CARICOM, tyari kon na fesi fu den wroko di psa de. Ministri Krishna Mathura fu Surdati Afersi taki a de trangatranga fanowdu èn na wan winsi tu èn na wan wani tak' moro umasma mus de na ini orga di abi fu du nanga safety nanga den orga di wi e kari NGO. Dri dei wroko di psa de, da so ministri taki a tapu a Women, Peace and Security orga di ben seti. 5 fu augustus di psa de, a orga di wi e kari Constitutioneel Hof, di mu luku efu wet bun, efu wet no bun, ben gi Granlanti Rai fu tyentyi a wet te wi e taki abra teri sten. Dati ede meki tu dei wroko di psa de, da presidenti Chandrikapersad Santokhi poti wan grupu sma na wroko di mu go stuka a bosroiti di a gran fiskari orga disi Constitutioneel Hof teki èn mu luku fa sani kan seti fu trutru trutru kon na a pisi fu tyentyi ala den sani di a orga tyari kon na fesi èn meki wan nyun wet di sa abi ala sani na ini di bun gi Sranan te wi e taki teri sten tori. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.